masih bersama saya pemirsa. Ya, alhamdulillah ya teman-teman. Di sini di atas hari ini cuacanya cukup mendukung ya loh. Jadi ya cukup redup ya loh. Jadi tidak panas, jadi kepala itu tidak metek ya loh. Jadi tidak kemeringat ya loh. Jadi suasananya cukup mendukung ya loh, redup dan tidak panas. Nanti kalau panas tuh kasihan kepalanya, nanti kepalanya bisa meletek teman-teman ya. Jadi semua hari ini cukup mendukung. Nah, gas.